থানাতে। না, না, এখানে একটা চলো। সবাই লাগতো। एक मिनट, एक बार पीछे लो यार, फिर भी जाएगा। Laithani salo chwng kaisa video swnamkha, khoroksa takhuk kamini masa swi bai warjak phuru mungsa wngglak hwnwi doctor naijakya injection suchi riya tongkha. But kwdwma sani ulo a swi warmani virus hamya i takhukni sago twrwk twrwk kobolwi thangma bai paithago belai kirimasingcha bemar hamya rabies manjagwi swi haikheno bini tongmung chamung twrwk twrwk swlaijagwi tongkha. A bagwi i swi bai warjaknai takhukno nukhungni borok hamrina hwnwi yagulo hospital twlang phuru khoroknwi khoroktham khe bono yak romwi tonwi laimani nukjakha. Tangkhe hinkhe swi bai warjagwi je rabies bemar wngnairok paithago joto swi haikheno tongmung chamung swlaijak thango and jara rabies bemar manjaknairok twi eba water no nugwi manya, twi no nukhe mar kheno kirijago. Phiyaba tabuk kokle amo se i swi bai warjagwi rabies bemar manjaknai takhuk o swngcharo kwrwikha thwi thangkha. Ang norok kubui no khwnakha, i swi bai warjaknai takhuk o swngcharo kwrwikha rabies bemar manjagwino thwi thangjakha, belaino khairokmasingcha. Chini laijak salni video jaga i rabies bemar manjaknai takhukno je sinwi tongnai khoroknwi khoroktham mwnaisong chwngno comment khe sakha, amo borokni sinijakno, but bo tabuk thwi thangjaksi. Kisa balukha hwnwi salaikha. Tei norok bahaino borokni jeta comment khaimani no nugwi mankha na. Abagwi chwng satai kwlaio, rabies bemar belaino kirimasingcha danger. Kubui kok amono tabuk jora rabies bemarni bithi kwrwi kho, swi bai warjakha eba khichikjakha hwnkhai puila jorano dati phat phat doctor naijagwi injection hai kaba suchi nakhe kaham wngnai. Chini kwbangma Tiprasa bosongni lukurok tabuk swi bai warjagwi rabies bemar manjaknai thwinai bangwino tongo. Miyani video jaga khoroksa mwnai Miss Halok comment khe sakha, bini kumui bo haino swi bai warjagwi kobor wngwi thwijak hwnwi. Next, mwnai Noyon Official bo sakha, bini babu bo haino swi bai warjagwi thwi thangkha hwnwi. Next, mwnai Bindia sakha, bini kaki bo haino swi bai warjak phuru injection naini dartwi ulo khe swi kobor hai kheno thwi thangkha hwnwi sakha. Mane abo jotono simple chikonsa kok bai sana thangkhe, tabukni o jora swi bai warjagwi rabies manjaklai kwbangmano bising bisingo thwi tongo chini Tiprasarok. Abo se main kok. So, joto Tiprasa kaham hamya saimandi, bujidi, paithago chini khani koimung amono tongnai, please khe o video no chajagwi tongkha khe share kharidi, i rabies bemar belaino kirimasingcha joto Tiprasano saimanthung. Video ni bwskang thangna swkang norok chwng kaisa apps ni kok sanai. Aboni ulo chini tei kaisa kwtal update naina ta pokdi, khoroknwi Tiprasa sikla police romwi jail bisingo dajakmani. But i khoroknwi Tiprasa sikla tangwi police romjakha amono saimannaini. Chini o Tiprasa bosongni baksa borok tei pekhak liya, hamya chaya hwnwi saiman tongphano se chanai bo chalaio, phalnai bo phalaio. Mane abo chwng bai chwngno hamya khai tongmani se nukjago kwlai tongo ta. Laithanai salo i chwla khoroknwi Pechathol area o tom tom gari bai phekjaknai manwi yaba tablet mungwi phalwi tongmani manjakha police bai. Ang norok kubui no khwnakha, i khoroknwi ni mung wngkha Ashish Chakma bai Bishal Chakma. Laithani salo Pechathol area o tom tom gari bai berai kwbangma lukuno yaba tablet phalwi, mane khe manwi hamya phalwi tongkha. A bagwi police rok nugwi doubt wngma bai direct i chwla khoroknwi no romwi borokni tom tom gari checking khai phuru 1800 ni se kwbang yaba tablet mankha police rok. Aboni dartwi police rok i khoroknwi Ashish Chakma bai Bishal Chakma no romwi twlangkha miyani sarik sanja o. Paithago chini video naitongnai joto dara baitolti mwnaisongno chwng abono sana muchungo, abotwi manwi hamya kephek wngnai jat rokno ta chadi, abo belaino hamya chaya. Manwi hamya chamani ulo tamo effect wngnai hinba nini brain nosto wngnai, memory loss wngnai, bwkhani bemar manjaknai, jesa bai mungsa se problem wngkha hwnkhai sak sachung hamya wansugwi thwina muchungnai, amo hai bwkha wng thango. Paithago nini joto body damage hamya wngwi bekar kwlai thanai. Ati hamya manwi chakha hwnkhai. So, nwngle tabuk tamo wansuk, nini sak body no kaham da khaina muchung eba khe hamya da khaina muchung? Tabuk nwngno decide khaidi, omo hai manwi hamya chanai de eba chaya. Tabuk je manwi hamya phalnai rok phaltu bakpar wngwi se phalwi tongo. Tangwi hwnkhai abotwi bakpar cherai borok nijibo chawi thwinai, logio buinobo charwi bwtharna naio. So chini dara baitolti mwnaisong, please khe amo hai manwi hamya bai ta kubuldi, amo sak sachungni life no nosto khaima se kwlaio. O kokno buji mankhe ba bujidi, hinkhe tan bagwi amswkno malai phini chwng norok bai next update jaga. Video no chajagwi tongkhe share khai rwlaidi and nainaidi hinkhai i bakpar cherai khoroknwi Pechathol area o tom tom gari bai bahai khe a yaba tablet phalwi tongphuru police bai manjakha, norok bo nainaidi. Tei police bai manjakma ulo bahai khe bihiya lachiya khaiwi mwkhang kholobwi huijak tongkha tei kapsi kapsi khe Bahai khe mwkhang kholobwi tongkha, norokbo nugwi naidi. Kintu ba borok buini bwsa, buini borokno o tablet manwi hamya charwi bwtharmani. Amoni khai sabo khorang tisani hai de ba borok ama hai khe gari bai phalwi buini bwsa, buini borokno phalwi charwi tongo. Boni dartwi kwbangma chwla sikla, bwrwi sikli thwinai thwibo tongna. Je bono oro manwi hamya paichama dartwi. So, chini dra Baitoli tei mwnai song, ama hai bakpar borokno nor tam sana muchung, comment khe sana ta pokdi. তোমাদেরকে সার্চ করবো আমি। আর তোমাদেরকে আমি দেখো পকেটে। থানাতে না, না, এখানে একটা ছেলে। সবাই লাগতো। एक मिनट, एक बार खिंचवा लो यार, आखिर बिताएगा। আজকে সন্ধ্যা অনুমান 7টা, 7:30, 7:45র দিকে একটা ইনফরমেশন আছে গোপন সূত্রে যে একটা TR 05 A 2842 একটা high speed auto দিয়ে দুইজন কিছু ড্রাগস মানে লেনদেন হবে বা আদান প্রদান হবে, এমন একটা টমটম দিয়ে দুইজন ড্রাগস নিয়ে আইতেছে। এমন সময় আমরা এই যে থানা রোডের বিএস কর্নারে আমরা যখন অটোটাকে আটকালাম এবং এটার তল্লাশি করে আমরা প্রায় 1800 ইয়াবা ট্যাবলেট, যার ওজন প্রায় 175 গ্রামের মতো, আমরা তাদের কাছ থেকে রিকভার করতে সক্ষম হয়েছি। এবং আমরা দুইজন যারা এই টমটমে, এই ব্যবসার সাথে জড়িত, টমটম নিয়ে আইছিল, এই দুইজনকে আমরা অ্যারেস্ট করছি এবং আমাদের তাদেরকে আগামীকাল এনডিপিএস মামলায় তাদেরকে আমরা কোর্টে প্রেরণ করব এবং এই বিষয়ে আমরা একটা এনডিপিএস মামলা নিচ্ছি এবং এই বিষয়ে এই তাদের সাথে আর কে কে জড়িত আছে তা আমরা তদন্ত করে দেখছি।